korte injir it marli bong marli ni marli atum nang itum pan kadu babe apanta ilitum ron kacet dan ron kacet song akardom pilo kardom ilitum ron si kacet dan ilitum labang salam aprang ben chini ne det apot ilitum adet kivir karbiatum ke ron kacet dan akhai gali wamat cedan su tedet kangjang aron pen da cedan su tedet kangjang aron pen ron cedan nangji pirthia thak munit atum adet kacerai lapen akhei kacerai apotsi ron kacedan lake cedan vek nang po lapen kacedan lo pulatante ilitum ahotur ilitum a enemy komatma labang ke ilitum chini vek nangji ilitum aphan la schedule kitab penang than lo itum adet ke la schedule pensi kim lo dak pulo karbiang long dimasau ba khasi hills tame garu hills tame mizo hills tame la an ke la schedule aron pensi kim lo la pen la dak pulo dak ke tribal areas la pen tribal atumsi dolong chotpo usidak pula ante tribal atumsi dolong chotpo pulo tante tribal kaliatum kiwang lo nang gilut lo pula tante ilitum ahotur si nang gilut lo po bangke itum chini nang jiapot lo hake cheng benta setai ilitum la chini ne tiki non anda ka chini ne tum dolang ka chini ne potsi hala BJP along Mopenta pulo BJP ke lage Bongo Sena Bihari Ajati Party lage BJP pumati di Bongo Sena Bihari Jati Party lage anke hala so Bongo Sena Bihari Jati Party along si itung karbi itung dako ke dodon tu omor sim tahadak si todon chim lakan ke hala tuliram long han tahadak si todon chim yo la son yogi bichu lapen hadak dak son dak taksi hala kachini nelang epok doko ke ho patunta apok ben pen che pon se hadak todon chim laku ange mathatha hai itum ke itum ahuturo birudhe sige dan lo alang itum ke itum ahuturo long si dodon tu ko ante mo itum mage che than li se itum ahutur bhange perem ji ke athema itum aron kan se claim ke di hala to man perem me ji itum mo rem det po ante hala elitum munit atum todum chimcham atum hala tum asumar atum kopilo ke kase plan po hala tum therak le de jima bang jong sit pusit sit se de jima la tum pan di kalima galan hala tum ge itu mapan kabitri atum lo ingraji pen pulote kabitri atum lo hindi pen pilo pu bitri bhange ha tek se de mahala kursi ka ye tek ye polo kabitri bitri pulote itum along si donangi seta hala itum hotul long dodun long hadi amat itum abirudesi itum phasin nang perem je phansi claim tu ro lailo itum phanaga bitri ala tu nasi BJP Congress tum long ge dutunan la pen non hala GSP pugeda GSP ge non ge torsi ge rai churumati di la solam ning do danji mohala vote ki pelong tors ta doge doji seta hala APHLC ga lilo hala ge GSP tu ili tuma hotura tum hala bangke la si hala ili tuma hotura long ber tu long te ange ke chok chepo ako la pe ber rong ye phansi la BJP tum ke claim chen nam lo hala so GSP amone da phan ke wan hade lipen
dake do muni tagali laki komannya sang ma thang da sini ni alang lige horjun bare en loge thek salama ni lige sini aja dingulo muni phanke no lake horjun pik nakan da jun pik lati kang la horjun nunge apokta tilor te ti ma ti di la apokta tilor hoi hoi lo ko yan nan ini pe me te ke jot ting ti ti la sonju angge hala phan be rong lete sita la bange bhagiya kahe no pala gaye la si election ki dama hot election ki voter list voting ke salam dama hot nang litum kachuning rilo hol jun mera tum sita la soni ke jun je nang po hogalam la ke dei na chuning rilo hala voting tanggat pen jun tame ning hang an jun tu tame la bange ya pupe ta la bange chewe masila soni bange ning me set masi dam nangi jisik pen lor jisik lor be se dam nangi to salong ge ber nang ne lo ke sialong sinon ge ber vek nang po to sabang ge akam dam etlo mupen ta ning ge etlo to sabang ge la ge abetarita igdet lo igdet amal hadi ting tos ke mati amat ang rucho deti ang rucho de amala betarita ke banlote ke siklomo ti ke mati di glomo lo amat arita nange check tu pu anlo amasi ni litom labang enang nek mamasala BJP tu man hodai kok lo ala tu man ari paci puk bom na absolutely non itu gen ening tungte halabang sorni ko pilo mga jeplang nilinang ito manang tanpo BJP ito ko pilo mga ikem ilitom han tos kape enlong lebdet Japan loksi alang litum ha deli pen wansi poisa pilo lapan ha deu pani kedo asamis atau pusipu lapen bongo sena atau alang litum wansi halaswa sang malong pipilo ne thon nam lo chap ta thon nam lo ra khom lo na sinang thu dun vek nang ji puyo ke hang alang li phan si amut ye ke TMC amuni Trinamool Congress amuni alang Philipan Trinamool Congress papitur dun dolong le dat si GSP pensi papitur dun long lo GSP bangela ta MP dohalatum MP amenta Supreme Court pen cancel to edhalatum manjanta GSP do manje MP ja venun halatum jokta ve halatum ke dam thulu la pen hala tor saban ke free symbol free mane halada nomination ki pidang kapaprang cheng bangsi long nang po pusi arona long ke to amat pilo la tumbiwi ni tom phan noksa la symbol nang ke pial ni meeting dolo DC la pen election ko observer tumanda dolo lapen ke independent candidate ASDC tum dado GSP dado nili tum dado amat hala la so sang mata ke chenga ko bangge oni tos nang nilo tos ke PHLC tum sikada envelope hala tum lepe enana pulo yo tos nang nilo pulo kipuge football kamelo le ke NG puyo amat hala so DC aphan telepon pen kumat ni nang hangde mahahema lupon det ha ang office lo pondet meeting ke doa dim pen ha office lo papilot chok ama hada un an in check lo kom lo hang song pen kumat lo niaba ama si DC bang ta o ni ke nang piu lo torske punang ngerang lo la pen ke hala la so sang ma phanta intan ke hang pon batai ke thom batai pli hang pon le thot lo nang check kroi do nang neloti tos en vek ni na puyo en ite nang pe thok baji por kom lo atik te ala achap ki pie hot alang li sohi ki pidum det ar kom ama sohi do kom lo ka che phere lo alang li nang phanang pe thok baji pulo yo ama alang li ta phige one tosi en vek po puyo lipo alama tosi en vek po football ke en elo
amat anke upaya we hadisi tak kre halatum tak ala GSP tak kre amat ha fikir neli tu pan tos ke nang tijok lai je BJP tu se nang ti lo nang ti bino mangke amasi neli tu aprame dagi pudo tos jong si nang pipete ke si le nang pino pune tumpu ni tum cema tha et lo pranta tos le long le te tos manga kam da we a we lo kapathe ang kam itum claim et lo kapathe ang mane kapachinia kam ke claim et lo apot akam sinone ke claim nang po ili tum ke puver ti je kecil tu men ili tu intan eji puver ti tos pen ke intan no dak ji nasi mata tu lo la pen ke aku pa long lia patata intan eji pu ili tu pulo tos pen intan no hapul la potata tos bang ta bang esit liche ko pulo ma yo la masine tu mata lo la bang so ke si melon te pu kang ti pa kang yo ai tung ke pudi pi ot kre nang pang tim la nang pulo la mangge la be election ke hai la te kang ti lo la ti in ting ton de la ti election ke hai la te kang ti lo nang da la ne rian da di ka da la puer lo kang ti nang to no la yo na te plan ke la si arnam da nang rap dun lo Cini lo arnam tanah tum tos penginti uneti kesile no puluyo arnam na pudun la si arnam bana choro lo empu arnam bana anke ili tum kopisi karbi inlong arat atum celang pet nang ji pugupi podar puvertiti ili tum pan kopisi la nang pasi chokolate titi lo suri hini ra hini aning kan pen tribal tumang bong karbiang long alo kasi chok kaya tenga karbal nang duulo kuki pen nang dulo kuki pen karbi lapen kuki atum depta dulo lapen ke dimasa pen karbi lapen dimasa pen mar atum lapen ke naga pen karbi rengma naga pen karbi khasi pen karbi di ini tum kaya chok kaya teng kaita ki puge border ti rainan pubom titi hala di masa ben alam manga border tawi hala tu manga border alam takali ringma ben da border alam takali seta ili tum phana pai si chokore titi lo ili tum along le na ke thido na tum bangke mongli ben bihari tu la ben nogong district na tu pen ke Assamese tum na ran thidun na ben Golaghat district ben da Assamese tum na ran thidun ben Hujai district na tupen ke lagay ang mong gito tum na lang tidun lapen bongali tum lang tidun sita ili tum halak tum ben si chokchi kopya podla matata la salam nang ki tidun ja anut ka pre kaya chok ili tum kaya chok ka anut ka pre kopya podla lanwe itum ahutur si chinini kalimagalan ang yadak si kidula long ipuke nang tum tribal adet po Karbi adet boleh buali, Dimasa adet boleh putarali, Khasi adet boleh putarali, Garo adet boleh putarali, Rengma adet boleh putarali, Kuki adet boleh putarali, Syam adet boleh putarali, Boro adet boleh putarali, Daki puke tribal atau an adet udah bangke, ki puke, la hello alam bangke, anke itu mana pasti cokore ke piapon lo. Itum yung si chokorega ning isido dilote hala itum ahotur tum bihari bongalia tu hala tum ke awar sai nang longdun bompo kedi abatai tinta alang itum bongali bihari atum kape hai kang tum akarbi aphan si pape hai lo kalimagalang ke hai ke karbi hoglo tuliram de karbi lo horen sing be de karbi lo lapen ke Omar Singh tiso ta karbilo Rup Singh teron ta karbilo se tahalak tum aphan kape hai kang tum abin no matung le malatum lo halak kape hai kang tum ke bihari pen bongali tum si kape hai kang tum ko pe ko si halak tum bal pe hai kang tum lo halak tum take pick puma kalilo take ten nei apo si kape hai lo take ten nei lo te
halap tu mapan aning hang alik te war pon ni pokedi yo la pan si halap tu mapan ka pe hai la si hai he ko ke autonomous state nang ji pu po hai det le te autonomous state nang ji pu ta pu hai he lo atema halatum halaka pe hai vek atum ning jeri pu kok titi Bongali Bihari itu ning jeri pu kok titi autonomous state alam la pen Bongali Bihari itu la 6 itu alam dan ning jeri pu hoge pu halatum pa la si halatum ning je hai ke nili jakas ke dohut ke dan dunu ha India government along home ministry along Tijut sial ni alam nili fansi jakas kapi pupu bodi nili alam maksud nili panang dari Phuket nili boleh chief advisor nili hello ka budi ki pidun a chief le nili thanun pon nili lam ga sabta korke ala tu nili pulau itum autonomous state ke hang ke lake politik ke la kampina la 6 schedule ke political document lagi political kitab lo la pen India constitution da political kitab lo la potsi apen autonomous state da political bostu lo ani ke hang itu political kali puge la kai kachi chobai lo di emit hang si ke kap kachi chobai lo lagi mana Inggeris itu self deception amit hang apaan kaci cobai lawang ke amat itu ci cobai turong lo la sini lihat lo pudun lo son ke cok ci ahokalam sini ngai pulo apang epiaja sia huta ahokalam sini ngai titi mo Mr. War do alang lidu 1952 pen 1952 pen nili puda meeting dun bom lo hasota meeting itu hatura Tura ke doia theke Captain Williamson Sangma ke CEM hola ta Tura garo hiel sa CEM alang risi ke hang 1954 ningkan Tura along meeting de tulo itum hill state hanganang pulo amat hill state hanganang puki prolong CEM atum han an hang etlo amat ilitum a CEM abangke lake khorsing terang alang li meeting dun dede Anji puke toar he no angpu. Sita ha haflong pen. Toar he no muchot abangke. Haflong a CEM kotlang pudo hala pangsul. Hala kotlang abangke dun anta. Kipuke kosing abangke toar he no ang amat dun dede. Abinong ke lang aningye dun dikte. Tangka chini ne. Lapen tribal atum long che lang dun ning tumti. Alang li karbita kali. Alang li dimasa muni. Yo. Alam bangke. Arong ke dungke klan supu alang itum arong terang kajeplang dunadim akur ki dunadim dungke klan su alang li rong korsing terang rong kidam dia towar awe non anta awe towar alang li anta ini tungge menbor korsing menbor pul itum ipupu alang li personal li ke ini tum lang e pul ke punolo seta alang li thanga thek thede la si kitab long tok lo korsing men bor ke puhalada bang areng ke long official tum si kitok korsing men bor ke bosta son pu nun thup puhalada ang taning ye pada ke tok kitab lo la son lun thup atum phansi ilitum ke election ka pe hai titi ilitum ka pe hai ko pe pon lo ilitum ki tin ke ok pe chulong hor pe chulong lo te ingnek ang lo te lahi lo ke menay pudi tung ditin dia la si ingnek ang au amen bar wa amen da ke du soy terang abang ta ingnek ang na MLA pu sa amen ke du dei anje itum kitim ke thak ok cholong nei dei than ni la ta ke ong da ni than ni bak chodun long nei poisa pharoi si bak long nei hala so ke pharoi si tarali sikai si jel ko sikai si bak ba aduli pulo aduli bak long dun nang ji lahan lo ko we chodun long nang ji la na etunge ke kachini aprangke la pena jok la bangso election po abostu ko piloma election ke la kachini ne pena jok itu ma det virang
Kopisi birang pulo non BJP tum 2021 aningkan long recap ke bang kecil tuhan pidat lo jok kat sini lo ke di long recap ke pi kam ke the long recap anta ini tu aning ke pumpe tum dolang non anta ha itu aning ke pumpe tum dolang la solam itu mah det si long recap ke bang kecil tuhan pidat lo la BJP tu anke aku la tum pitu bombe de jipu agarantia we la tum pitu bom si jong si pe hai bom te la hello ilitum aron ke cedan ke non abang ke last kijut si aron lo pu ilitum ke pu inang ko non ko ako isya bang ko pia po si itum ko pia po si itum det ki vir lo pulo ilitum adet ke nang litum mathaji ko na si vir lo la anda do pu bom ila kali Faruk Krisir kebra phokebra isian ingkan itum apai karbiatum bang pharo muluk angbong karbiatum bang thok ner kebra ner kebdo 88% karbi lapen tribal atum panglum at 96% itum lapen non tribal atum only 4% halasuhut 4% bang phibe halasuhut non 2011 aningkana census long ke klang pilo karbiatum non ke bang pharong bong pen bang phike bra phibet lo la pen kar tribalatum pang rom pet non ke phoke bra phobet lo bang phok dong la son ber di ti ni lam ning ye le te kai ta la poi dia la lam ampoi ye do thoma pota la mic ta phere thu dok lo ne pin la pule ठीक ला माइक ठीक किचे तुम से सलाम मैंने का मत ला ला मम ला से निंगे बम दे ला ता थू होगी बम ठीक अमर चुपल ला से दी इतुम नन के बंग के रा फीवे लो अंते माथा था कारबियांग लो Karbiang long pu amen kape do bom ilang pulo tante bang pharuang bong pen karbi ong e nei sita phoke rai si do nanji ong e nei sita non phike ra phlivet lo ante alam mang pilo karbiang long avelo la hello alam mang karbiang long avelo la karbiang long avelo puke sortar government dum chini la penhala bongali bihari dum chini itum karbi itum nak kacini ni yo itum mangge cicini tu te lake lam so pusi mata di do ke pusi mata setahal a percentage along si bangge langi yo government along lote a percentage along bang pharong bang bang ko anlo pula ke percentage pulo halalang lote itum ke plike ba plivet lo angge itum phoke ba isi nangi ong enai sita ante karbiang long kalilu la si karbiang long dia tang lo puipu la pen suri hinira thoksia ningkan army itum akitap tok lo survey et akitap tok lo karbiang long ke vir et lo hala ka english pepu karbiang long is a lost district pepu because the awareness level is extremely low. Kacini neta pude karbala army tu karbiang long ke vir etlo. Athema latum kacini neta akele thupi. Ya. Oman lo karbiatum kacini neta akele thupi ke. Rong asuan ke baru halatum ke rong lo. Halatum le det kacavi atum kali. Det kacari atum CM, MLA, MSC, EM atum si kacini neta akil leto pik puda. Mat lon de kang wai la so kacini neta akil leto pik atum ye. Ilitum kang wai tike la hello. Anke ilitum ta cini kacini neta akil leto pik lote kacung wai dunji ta tek tek puke. Tek tek titia posi itu mandek ke biar lo gente la sini tu
non election ho ko madne congress BJP tum kita wan ma nangai than wan we di jok ta wan we alang itum nangai than nge pilo hem so nang people budi pai khana nang people di la towa silam det po lang hut nang hut pidet po la pen ke aku pidulang hala orunodoi double nang people puno na ba igi putu la pen ration card nang people job card nang people sita nang tuman sakuri nang people po bang pupe di pupe hala bangke yo la pen kit ni itum vir tang lo ki vir veja phan dep ta ki vir veja phan ki chiatum aphan plum po puning ye di ning ye halatum la pen itum karbiatum tribalatum khasiatum garoatum tiwatum pangtang nang puning ye di halatum slogan tahan he halatum tribal unity to hang he halatum hang hai he la pen hang he halatum ge athema tribal unity pawe det nang ji halatum ning ge ha la sinang litum ning ji binon 2002 aning kanpen suri hinira hini aning kanpen si tribal atong bong kachepiti kapai chok ke ong nei ke cheng 2002 mathatha mat la halada dispur long mat la ge hala su kachari to mat lo kachari to 2001 aning kanpen toron bogoi budi la pen hala song bong kang tang nei minister ke mat lo Himanto Biswa Sarma budi ha 2002 din kanpen Himanto Biswa Sarma la gente la pen DGP ke matlo Khogen Sarma di Mupenda Pulo akur kang tui project kromatu Sarma akur kang tui project kromatu alang itum si keja ala so ante hala tum take o pute ko pia po si ilitum apan paji chok paji theng mere lo take o pulate paji chok paji theng long le det nangi ning kang samben do long nangi pusi ki punang ni kente pia po hala tum la son ka paji chok paji theng akam hala bang so claim to wrong nonta alang itum han hodai kok lote ilitum aku chi thu che tha the de jima ilitum apan aku paji thu paji tha thu la ji ini tu mahala kaci tu kaje tak un hotsi hala bong ali bihari tu nang chan tu bong lepo ini tu man po refugee camp nang bipo sang nang peron po itu pan hala tum nang keron dia tum ta bong ali bihari tu lepo anke hala tum abos tu si dak nang jor lepo ili tum pan nang penam lepo ili tum pan nang ron po government tu si nam si ili tum nang ron po government na tum bill ki piji ke halabong hali bihari tum hanse pile pokente ke plangi hala tum pokente la son ke kembo mo potsi non ta hala tum in tangare lo ke di ili tum chini lo mobile phone ki otuman muna chohan pu hala otorik solo ne thela kan do eba alang lisi mobile phone ben angi bang kang ton bodi karbi to man la pen ke hala tuliram rong hang phan bodi kang ton tuliram rong hang hala phan ires hai luma hai he de hai he la pen sang the phang chuo long le bang hai court pen order do etno hala narayon chauhan la pen command ma jong amen la tumbang hinia bihari to phan eviction ra sang the phang chuo phan long le P2 voinon hai hedet loge di tu Omar Singh tisoge tu March ke dam tan Troxier ni si alang litom pan eviction claim po claim hai hedet loge di ako VGR long lepen eviction ji pu tuliram rong hang lepen Omar Singh tisotum hai hedet loge di ki puke election hai nang ji halatuma vote pen halatuma vote pen la pen hala sohot abar sai na chu end ke congress hatum endun si ha assembly long paningjelo la bihari tom phan
PGR VGR along lepen eviction ke unconstitutional constitution ating kali lada constitution along ke lagi tok elo nang tum allo chi silamra halo so allo ating pen la PGR VGR along leta job to pecherai long ri tu sada ke tok Assam Land Revenue Regulation along siketok andeng sukriner ke along siketok nang tum la eviction la PGR VGR along lepen eviction at nang jipu sada ketok la pen eviction ta anotis pipe pinta halatom han eviction nang jipu sada ketok setan non ke alang litum eviction hahidet lo election halatom han pe hai tu dete ke eviction yilang kalilo akaprek along leta che right to tap yala tungi putupo ande karbiatum khasiatum garotum tiwatum ini tu along le vir vedat jima virpo development amen NC itu ma dep virpo itu malong le virpo non het itu tiwa tu malong le dak the odo tiwa tu malong le ladak lang nang teng thip si atum latum hidi panglum edji pukalim kana tiwa tu malong le ningkan potro aprang nilimang lo tiwa ta tribal along le lo tribal la tu along le ta long lang panglum nang nipu dak iputikang tang do la sol amiting along le ta ho pisya panglum po hidi ke inglong ajo ke hidi ke do puke ikopai ke me lage hidi ke pangjok vek nang po la si nilitum dak la ilitum manifestolo APHLC manifestolo nilitum la si Ampanay Valley Development Project NG punitum na ito Umpanay ko lang umsuway kadong ito he umsuway putsari betelo Development Project and Valley nitum kumanne BJP itum Congress tum lason ng ninggino ma ninggeje latum dakchot kali nang itum kedamlong atum gen ningarong pigi ketek damlong halang lokso karluing tulpigji setahalat badet lote bharia thoi hadak do sok me pik la itum halat acherai nangi ange non BJP tu macuma thaga pilo lang lokso halabang so hindi beteta kopi mayong to solar bangali hala Sainik School siya taksige bidang jipu along leche right tip jipu hadaksi Sainik School siya taksi kim tip jipu kopi yung iklen karlen ke karbia to masok do kay di hada hala sok pati kilong leder jipu aphan karlen dam ke non dakta nang tomhan electric nang jipu di puno-pugedi ang electric ng biji ng tumapan Mary Hing ng biji pudakam kim tip jipu ke lang pang lumlap jipu kopilo karlendam ke ng tumahigi lang pang lumlap ra ng tumketi pacuklem long ledep ra papiduk ng propan mo di kalima ka lang ni IAS ka di ni mga chini namang na peri ni chini de ni tuhan development po ha development po sala nandiyan ka kaprek mo reklami ke chini de ni lider kalila ka chini may dapat kar po taning jepik lo na solang may dapat kar po inut aledi alida do aloso lida alalita pupik lo tribal tuhan development po ahid diteng pitip titi ng tumpu ninji olo na solang hala non umrong so dalo umrong so po na thoy ke mege di karbia tumalong li amal ahidi non lanteng tip parlo lang panglum tip ke di karbia tum ko na ni hidi choklem long roma avide kangjang hala tu umrong so non hala son lo dagna je plangi lapen ke lang lok so ta son lo biji lapen ke nilitum pulo lasi lang lok so Valley Development Project nilitum hadak MDG daksi topono lapen lancho takalilan hala phong langso aroy
Pong langsung panke bang kecil tu amenta la praksi koliani posikipu. Ha soki hola na tu. Soki hola pen alulote borpung tarapung puadim. Nang litum dam long lilang bon. Kedam itu warawe. Warawe hada. Ing nara josi dium ke hat ponangji. Nelita motorcycle pen anu na tu neli motorcycle sulai o bangalide. La si anu na tu yang dun ling si dun lo la pen ke nitung ke dam aju ing nara horsi dun to warawe ing nara nin ke tan sobali la soning we neli tum hambol pung ke tara pung ke le aju baji crazy lo muni tu mek jang edlo la si kang tur tu si neli tum pan han an kit tun tu si make it thor si haladak an kit chu la pe hadak si ja ikok lah soning we tarapung da ikok lo na koi ti sorong da ikok lo nilito borpung da ikok lo hada nilito 2020 ning kan kedam halada anke la si non nilito dag manifesto long pulo la phong langso valley development project da endepo nito election highlight komat ni a congress atum puan ningkan toxic kep hai lo halatum ningje hai lo ma ningje thek lo ma la sonalam kem thek lo ma ne tume ka ningje chot kali akam lage kempo lapen ke lan chot kali ha di masa my bong pudo my bong valley my puke sok pulo bong puke atibu pulo sok atibu hada sok dopik mepik di masa tu madim amat non ke pilo cuma tha hadar bongali bihari tu manda hempa pekim tip amat ahi di pawede nada la sila ke dolar anta hidi la pen kape metu jipan sok kapati ki thulong ya phal neli tu hadaka my bang development project ta claim dek populo la pen ke ha dolang jinam valley pudo hadakta jinam valley development project ta claim that populo nili MP apan matidi had di masa alam ta mathadam nang kokedi hadakta la silaan ta claim po di masa tu apan itum panang paji chok nang paji tenglaw nang petilo char chim long usomara tu apan for pli bang pli keprai si bodi ka peti la sohod nili khandun piklo halai hoy alam non ning yelo ta dingwere po neli seta heno seta hala sohod neli ta claim dun pikyo seta un ediat lo hala sohod ke neli ke government officer na ha Guwahati sido hala sohod neli nang dun plut ta long le hala sohod la se nang dun plut long le dia lo ha chi piti thu ha kan si nang le dun lo ki khang dun ke seta ni kep thu ke neli tum khang dun lo ka pa chi piti long le dia phan seta piti akam etem matum lo la an kapag chokoy tetheng kaya pachipiti akaman Assam police atum si iklen Assam police tum si kapiti Assam government a agent atum si la karbi atum karbi la pen khasi atum angbong Garo atum pen karbi atum naga pen karbi atum kubki pen karbi atum dimasa pen karbi dimasa pen mar atum kapachipiti anke Assam government a agency ke claim lalaki. Ito